a pasal ka sana apa ka ti le apa zei thla ka ti le nau rawl a dih Cerelac a dih a cawknak phaisa um ti lo nau rawl pek ding um ti lo ti ka fapa kha rawl lo in um cang kha ni kha kum kha hrawng hrang te si zeitin ah kan tuah la ti ka lungre duk hong thei mi phaisa man va cawi ko ne la ti le khua ka ruat ka dir amah bia ka leh hlan ah khua ka ruat ka dir lunglawm tein in ka hong lawi cu ka hmai chia ah ka ti kan nu sinah ka timi cu mi phaisa ka cawi lai lo Pathian rian kan ṭuan i Pathian ṭhatnak a khuaruahhar rian ṭuan a kan chim i mi phaisa cawi i thawh lengmang hi ka ning zong a zak ka cawi la lo vanva te hmanh ka cawm a timi ramlak saram hmanh ka cawm a timi Pathian nih hi fapa hi a kan pek i atu kan dirhmun a theih mi phaisa ka cawi lai lo ka fapa duh le thi seh Pathian a duh le nunnak la seh Pathian a duh le mualpho ka duh le ka mualpho seh ka cawi lai lo thla ka cam lai inn tang a rak um rih ka ti ka lungre thei biakinn chung quarter ah an kan um ter i biakinn tang ka va ṭum i suimilam pakhat pahnih hrawng hrang devotion ka lai thla ka cam Bible ka rel i Pathian sin ah ka harsatnak vialte ka pek i Pathian ak mak ning cu khuaruahhar Pathian a sinak cu inn cungah suimilam pakhat pahnih ka hman hnu ka hong kai i mileng inn chung a ṭhu cu ṭin ṭin kan timi a rak ṭhu i ka lau ka van zol o o na kan leng mu ṭin ṭin ka ti kanmah member si o sepa kan leng hna ti kan nu nih vei o hi a van ti le mileng hmai in zei chim ngam lo hi a van ti le ah vei zeidak a um ko hi ka ti le ah khuaruahhar Pathian cawl ko la ka ti le siapa saupi ka ṭhu vei na um lo kar ah kei ka chuak la ti le ah simo kha kan i lawm tuk ka ti a kut ka tlaih le chuak le kan nu nih phaisa bak van chuah tom in hi thong li maw si thong li le zanga dek India in mai do kan pek cu ah hallelujah ka ti kai lawm tuk a chimmi cu hiti na chim ti cu voi khat cu ka mang ah angki fual pi angki rang a fual mi ai ei mi hong le nan pastor te tangka va pe hna ti a ka ti le kai ṭhang cu bantuk mang cu ka ti le ka hong lo ti ka mang ah ka i ṭhan le angki rang a fual mi pe ai mi kha a ra ṭhan le nan pastor te tangka va pe hna ti le cu bantuk mang cu ka ṭih le ka lau le ka hong le hi phaisa ka khon kan pek hna ti cu oh Pathian nih pei an nunnak rian ṭuan ko hi mi phaisa kha rak cawi usih law cu kan cawimi kha kan cham ṭhan hna ngai zeitluk dah kan i sung Bawipa kan i bochan i kan harsatnak cung amah zumnak in thla kan cam minung i bochan loin chungkhat i bochan loin Bawipa kan i bochan tikah khuaruahhar in Pathian rian a ṭuannak Pathian khuaruahhar rian ṭuannak a ṭhatnak kan hmuh i cu kan hmuhmi nih ralṭhatnak a kan pek i zumhnak in kar hlanak a bawmtu ṭhat taktak a hung cang cu ule nau hna Pathian cu a zummi hna sin ai phuang peng Jesuh Khrih nih kei cu ni zan ni hin zungzal ai thleng lomi Pathian ka si Nuhmui nu te kum hlei nih thi chuakmi nih a Pathian le nihin ah na Pathian Elijah nih a Pathian le nihin ah na Pathian una ai khat cu Jesuh Khrih nih kei cu ni zan nihin zungzal kai thleng lo ti cu cu Thiang Thlarau rianṭuan a van ṭhawnnak kan nunnak ah na chungkhar ah na piatena cungah a langhnak ding caan thil pakhat te Bawipa nih an hal cucu zeidang nakin minung nakin na chungkhat nakin mifim nakin Bawipa kha i bochan Bawipa sinah na harsatnak na zinphun na pitana vialte chan law Bawipa cawlcang ko la kan Pathian hi bawmh a kan duhtu Pathian a si Bawipa hi ṭha tuk dakaw Nifate Bawipa sin i thlacam sawhsawh Pathian thangṭhat sawhsawh lawng a za lo. Zumhnak Pathian bochannak kan nunnak um hau. Kan i bochanmi hi kan fimnak thiamnak sila seh. Kan chaw le va sila seh. Kan aw ṭhatnak sila seh. Member kan tam zong sila seh, biakinn ṭha kan neih zong sila seh. Thiang Thlarau rianṭuannak hi kan i bochan hau. Cu lawng law nih Bawipa lung hi a ton i Bawipa sunparnak a pek. A donghnak cem pathumnak ah Pathian lung a lawmhtertu thlacamnak le nun cu ngaihthiamnak a si ti. Bible.